A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix fu'jueiv qiemx zuqc haaix nyungc. Fu'jueiv qiemx zuqc nyei jauv maaih camv nyei mv baac mbuo kungx hnamv taux nyungc baav hnangv orqc. Dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv zuov lauz. Zuov lauz naaic se gorngv faan zaqc naaiv mbuo gorngv zueiz loh. Mv baac gengh zien mbuo Mienh naaiv mbuo gorngv bieqc loh, bieqc loh fai zuqc wuonx loh wuov nyungc wuov. Loh se mbuo mv maaih haaix dauh oix yiem nyei dorngx. Benx ninh mbuo dingc zuiz-mienh liuz zorqv mingh wuonx nyei dorngx, benx ninh mbuo dingc zuiz nyei dorngx orqc. Hnangv naaic nor, mbuo yiem ga'nyiec se yaauc jiex mbuo mv mingh zoux haaix nyungc dongh waac dorngc leiz liuz bun mienh zorqv mbuo mingh wuonx jienv loh se gauh longx jiex orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux fu'jueiv qiemx zuqc haaix nyungc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux fu'jueiv qiemx zuqc nyei daauh nyungc, fai da'yietv nyungc, se benx fu'jueiv qiemx zuqc benx yietc dauh longc jienv nyei mienh. Yiem mbuo hmuangv doic fu'jueiv zuqc benx yietc dauh jienv nyei mienh, dongh mbuo mv dungx hnamv gorngv fu'jueiv naaic mv longc jienv, mbenc hnaangx yaac mv mbenc fu'jueiv nyei buonc. Kaeqv mienh taux biauv mbuo caux kaeqv mienh gorngv waac mbuo yaac mv gunv fu'jueiv, mv bun fu'jueiv duqv maaih qangx caux mienh gorngv waac. Mienh naaic haaix nyungc fu'jueiv mbuo yaac nzaeng dau nzengc. Fai heuc fu'jueiv ginv haaix nyungc, oix nyanc haaix nyungc, mbuo yaac mv bun fu'jueiv ginv, mbuo ganh ginv bun ninh mbuo. Mbuo yaac mv oix caux fu'jueiv nziaauc, zoux bun fu'jueiv kungx mingh wuov naaiv lorz nziaauc doic fai caux mienh yiem. Liuz mbuo yaac oix zuqc nqoi nzuih bun ninh zoux nyungc baav. Liuz se gorngv mbuo heuc ninh zoux haaix nyungc gong, oix ninh tengx haaix nyungc mbuo, mbuo zuqc gorngv mengh nyei mbuox ninh, mv zeiz la'guaih sueih binc. Ninh zoux aeqv, zoux, mv zoux aeqv, hemx, fai zoux daaih mv horpc hnyouv mbuo yaac ngopv ninh, fai heuc ninh zoux haaix nyungc yaac mv gorngv mengh, la'guaih ndau mba'njomc mba'njomc deix, nduov fu'jueiv yaac mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz mv gunv mbuo gorngv taux haaix nyungc jauv, gorngv taux mienh, gorngv taux mbuo ganh, fai gorngv taux ninh mbuo, mv deix yietc zungv naaiv benx ndau waac fu'jueiv haih siou jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei maengc. Nqa'haav hingv ninh mbuo haih benx haaix nyungc mienh se yiem naaiv orqc. Mbuo gorngv taux fu'jueiv qiemx zuqc nyei siec nyungc. Da'yietv nyungc se benx fu'jueiv qiemx zuqc benx yietc dauh longc jienv nyei mienh. Yiem ninh mbuo nyei biauv zong, yiem ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo haiz ninh mbuo benx yietc dauh jienv nyei mienh. Naaiv se fu'jueiv qiemx zuqc. Aengx da'nyeic nyungc fu'jueiv qiemx zuqc haaix nyungc? Fu'jueiv qiemx zuqc wuonv nyei dorngx caux mv zuqc gamh nziex nyei dorngx. Weic haaix diuc fu'jueiv haiz oix zuqc gamh nziex jienv yiem, haiz yiem haaix yaac haiz yiem mv orn, yiem haaix yaac haiz gamh nziex jienv, maiv doic jienv yiem? Maaih i buo nyungc dongh mbuo gorngv taux haih hoic fu'jueiv nyei jauv. Da'yietv nyungc se benx wuov domh mienh zanc-zanc nzaeng jaax. Se gorngv haaix ndau domh mienh haaix doix domh mienh, haaix biauv mienh, haaix zanc yaac nzaeng jaax. Jienh nzaeng jaax nyei domh mienh naaiv hoic haic fu'jueiv, zoux bun fu'jueiv haiz yiem deix yaac gamh nziex, yiem deix yaac youx, yiem deix yaac maiv doic. Aav dangh bangc zuqc aa die qiex jiez daaih, la'guaih nzaaux ga'naaiv zoi, zoi zuqc mbuo ni, zoi zuqc wuov gingx ndortv huv ni, fai aav dangh aa die haih mborqv aa maa mun, maa haih butv baengc fai? Fai nzauh jienv aav dangh aa die mingh haaix ndau nzuonx daaih, aa maa haih hemx fai? Haih lorz jaax caux aa die nzaeng fai? Naaiv ninh zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv mv wuonv, yiem haaix yaac zuqc gamh nziex jienv nzauh jienv yiem. Mbuo buatc jiex nyungc mienh nyei fai? Domh mienh naaic haaix zanc yaac nzaeng jienv jaax. Jiez gorn haiz mbiouh mv mbiouh nyei, nyanc orv hopv diuv, nyanc nyanc dangh nor kuanv tien, kuanv kuanv dangh aav dangh nor haiz ndau qom, dangh haiz ndau mbongx mbongx nyei, aav dangh haiz waauv waauv nyei heuc, aav dangh nor haiz ga'naaiv haiz bieqc bungx blorqv nyei ndortv. Domh mienh nzaeng jaax, maa yaac nzuih henv, die yaac qaqv henv, nzaeng nzaeng dangh nor, maaih dauh dongz buoz, maaih dauh tiux aqv. M'jangc wuov dauh dongz buoz, m'sieqv wuov dauh zuqc tiux. Fu'jueiv hnangv daaih nor zoux. Fu'jueiv tiux jiex haaix bung gorqv yaac mv zeiz. Gamh nziex gau, nyiemv jienv lorz dorngx ziouc, tiux mingh lorz dorc doic, tiux mingh buoqc wuov dauh yaac mv zeiz, buoqc wuov dauh yaac mv zeiz. Naaiv fu'jueiv za'gengh gamh nziex jienv yiem. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh maaih hnyouv maaih maanc gorngv, mbuo mv dungx haaix zanc yaac lorz jaax nzaeng, lorz jaax mborqv. Zoux maac wuov dauh yaac mv dungx ba'laqc cuoqv haic, mv dungx zoux nzuih henv jiex ndaangc, mv dungx lueic jiex jaax. Nzunc baav mbuo nzaeng nyei jaax naaic mv maaih haaix nyungc. Maaih dauh lueic, kungx oix bangc wuov dauh. Maaih dauh gorngv haaix nyungc mbuo nzuih henv, mbuo oix dau, zoux bun mbuo za'naaic i hmuangv haaix zanc yaac maaih jaax nzaeng jienv. Mbuo yietv nzaeng jaax, fu'jueiv ninh mv haih tengx haaix dauh. Fu'jueiv ninh oix bun mbuo i dauh horh nor nyei juangc jienv yiem. Jiex daaih mbuo duqv gorngv jiex nyei orqc. Gorngv domh mienh i hmuangv hnamv doic, horh nor horh kix nyei juangc jienv yiem, naaiv benx yietc nyungc dongh waac fu'jueiv maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv, yaac haiz maaih wuonv nyei dorngx se yiem i dauh domh mienh. Mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh, Mbuo benx domh mienh, mbuo mv zeiz fu'jueiv, mbuo yaac mv zeiz sieqv dorn houh saeng. Mbuo mv dungx hnangv naaic zoux fu'jueiv nyei sic. Zanc-zanc nzaeng jaax, mborqv jaax se benx fu'jueiv nyei sic, mbuo gorngv zeiz mv zeiz? Domh mienh naaic ninh mbuo yiem haaix ndau naaic yiem sung, nyanc sung nyei, sekv-sekv nyei yiem. Mbuo mv lorz jaax daaih nzaeng. Mbuo oix zuqc lorz haaix nyungc waac gorngv daaih bun mbuo mv zuqc nzaeng jaax. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun mbuo mv zuqc nzaeng jaax. Mbuo muangx daaih maaih dauh haiz qiex mbui aqv, mbuo zuqc hnangv haaix nor sekv, hnangv haaix nor nyienz mbuo ganh, mv dungx gorngv yaac mv dungx dau aqv. Mv gunv norm hoc maaih maaih waac dau camv nyei mv baac mv dungx dau, sekv nyei ndaangc, bun sic jiex mingh. Fai mbuo gorngv jienv mingh mbuo samx mangc gaax, buatc ninh za'gengh buatc qiex jiez aqv. Buatc maaih dauh za'gengh buatc m'zing kuaang kuaang nyei nor, mbuo zuqc dingh aqv. Mbuo mv dungx aengx zoux jienv mingh. Da'baav m'sieqv yaac za'gengh daamv longx oc. Mv gunv mienh hnangv haaix nor njutc, mienh hnangv haaix nor gorngv, mbuo yiem daaih henv gau mv fiungc aqv. Gorngv jiex mbuo mingh yietc dangh yaac mv dingh. Liuz nor aav dangh nor za'gengh oix zuqc mborqv. Domh mienh zanc-zanc nzaeng jaax za'gengh hoic zuqc fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo hnamv fu'jueiv mbuo gaeng jienv hnamv, tengx jienv dorh, tengx jienv puangv, tengx jienv goux mangc. Hnangv naaic haaix nyungc zoux daaih hoic zuqc fu'jueiv mbuo mv dungx zoux. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo hnangv nor nzaeng weic bun fu'jueiv buatc gorngv yie zoux gauh horpc, meih nyei die mv benx, fai yie hnangv nor zoux gauh horpc, meih nyei maa mv benx. Mbuo mv zuqc caangv mv nyungc mengh. Mbuo mv zuqc beu mbuo ganh nyei mengh. Fu'jueiv yiem biauv, fu'jueiv hiuv. Mv gunv haaix dauh longx, haaix dauh waaic, fu'jueiv yaac mv haih ginv gorngv hnamv dauh nzorng wuov dauh. Fu'jueiv ninh zungv oix fih hnangv nyei hnamv. Longx ciouv yaac ninh ganh nyei domh mienh, ninh ganh nyei diex maac. Ninh mv haih gorngv yie caux mv dauh yiem, yie tengx mv dauh, liuz meih sunh binc meih mingh aqv. Wuov norm hoc nziex ninh haih hnangv naaic zoux, mv baac dangh lauh deix, sic namx liuz, sic jiex mi'aqv. Fai ninh aengx hlo daaih, ninh aengx gox daaih, ninh hnangv haaix ninh zungv aengx jangx taux wuov dauh nyei. Mbuo mv dungx lorz haaix nyungc daaih zoux bun mbuo nyei biauv mv maaih nzieqc nzingx nyei yiem. Haaix zanc yaac haiz nzaeng jienv, maaih dien hnyungv yaac haiz gitv guaetv gitv guaetv deix. Maaih dien hnyungv yaac dangh haiz ga'naaiv jiex qongx qom nyei, mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Weic zuqc naaiv za'gengh zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv lunc, fu'jueiv nyei hnyouv nzauh, fu'jueiv nyei hnyouv haaix jangx oix zuqc nziaaux namx buonc jienv, zuqc mbiungc faeqv jienv, maiv lamh kaux dorngx. Fu'jueiv mangc mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh, zoux ninh nyei ziouv, ninh mangc mbuo benx ninh kaux duqv nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo i dauh haaix zanc yaac hnangv nor, fu'jueiv mangc haaix dauh, fu'jueiv maiv lamh mangc dorngx. Mbuo zuqc jangx taux da'yietv dauh se jangx taux mbuo nyei Ziouv. Ninh gapv mbuo daaih se bun mbuo laanh tengx laanh, laanh beu laanh, mv zeiz hnangv nor bun mbuo laanh maeqv laanh. Da'nyeic mbuo zuqc jangx taux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo dauh fu'jueiv naaiv, ninh caux mbuo yiem, ninh duqv haaix nyungc? Maaih haaix nyungc dongh mbuo bun ninh nzipc, liuz bun ninh douc mingh wuov douc? Mbuo zoux nyei sic naaic benx kuv nyungc zeiv fai? Ninh haih zuotc nyei fai? Se gorngv ninh hnangv nor zuotc liuz, nqa'haav hingv ninh maaih jaa, ninh haaix zanc yaac hnangv mbuo nor nzaeng jienv jaax, mborqv jienv jaax yiem. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Mv gunv mbuo nyei dorn caux mbuo nyei mbuangz zanc-zanc nzaeng jaax mborqv jaax, mbuo yaac mv baengh orn hnyouv. Mv gunv mbuo nyei sieqv cuotv gaengh mingh, caux ninh m'jangc dorn haaix zanc yaac nzaeng jaax mborqv jaax, mbuo zoux domh mienh nyei mienh yaac hnyouv nzauh, hnyouv mun. Mbuo liouh haaix nyungc nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc fai? Mbuo hnangv daaih nor ceix mbuo nyei fu'jueiv bun ninh maaih hnyouv wuonv nyei, maaih hnyouv nzieqc nzingx nyei, maaih hnyouv mv zuqc gamh nziex jienv yiem. Mbuo hnangv daaih nor zoux. Mv gunv meih oix heuc ninh zuotc fai heuc ninh mv dungx zuotc, ninh nyienc daaih zuotc nyei. Maaih deix laaix mbuo domh mienh nzaeng jaax jiex ndaangc, zoux bun fu'jueiv zungv oix maaih jaa. Dauh bangv oix maaih ninh za'gengh mv maaih. Dauh bangv oix maaih, mv baac maaih daaih. Maaih daaih mv oix nzaeng yaac nzaeng, mv oix mborqv yaac mborqv. Weic zuqc mv deix limc naaiv ninh nzenc jienv, ndoh jienv, hoic jienv fu'jueiv mingh. Mbuo mv duqv pitv dangx, mbuo mv duqv jamv guangc, ninh ziouc nzenc jienv mingh taux fu'jueiv, mingh taux gu'nguaaz-fun. Ziex dauh fu'jueiv buatc domh mienh haaix zanc yaac hopv diuv nquin nzaeng jaax. Ninh hnamv gorngv nqa'haav hingv ninh mv oix hopv diuv, mv baac se gorngv ninh mv bangc Ziouv, dieh hnoi ninh hlo daaih, ninh maaih jienv jaa, ninh daaih aengx hnangv nor zoux. Ninh haiz kouv nyei mv baac ninh zoux mv hingh ninh nyei aapv eix. Weic naaiv ziex dauh mienh ziang naaic zuqc ndoqv jienv nqorngv. Diev dongh waac domh mienh liouh njiec nyei yietc nyungc, dongh waac mbuo buatc gorngv mv benx mv baac mbuo yaac zuotc jienv zoux. Hnangv naaic fu'jueiv qiemx zuqc wuonv nyei dorngx. Fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh horh norh nyei yiem. Oix bun domh mienh laanh hnamv laanh, liuz aengx juangc jienv hnamv ninh mbuo, juangc jienv hnamv ong-gux. Naaiv se longx jiex nyei. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac zoux bun fu'jueiv haiz ninh mbuo ganh mv wuonv fai haiz zuqc gamh nziex jienv yiem se mbuo ba'laqc suiv biauv suiv dorngx maac jiex ndaangc. Yiem dangh naaiv i ziex hnoi aengx suiv mi'aqv. Yiem i ziex hnoi mbuo aengx suiv mi'aqv. Zoux bun fu'jueiv haiz jangx yiem haaix yaac yiem dangh hnangv, mv duqv yietc liuz yiem. Mbuo zuqc yiem dorngx dingc nyei, mv dungx jiex mingh jiex daaih maac jiex ndaangc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux se haih hoic zuqc fu'jueiv, yaac zoux bun fu'jueiv haiz jangx mv maaih dorngx wuonv, mv maaih dorngx kaux. Suiv mingh yiem jienv naaiv, mbuo yaac mv hiuv gorngv mbuo aengx yiem duqv ndongc haaix lauh, aav dangh aengx mingh mi'aqv. Mbuo yietv suiv dorngx, mbuo yaac zuqc suiv horqc dorngh. Suiv horqc dorngh liuz mbuo zuqc aengx tiuv mbuo nyei a'nziaauc doic. Mbuo zuqc aengx maaih siang-a'nziaauc doic, siang-juangc laangz mienh, aengx maaih siang-ndie-biauv, siang-mungv, siang-dorngx, ziex nyungc siang nyei, zoux bun mbuo haiz mv haih guenx. Se gorngv mbuo yiem douc guenx deix, aav dangh domh mienh gorngv mbuo aengx suiv aqv. Hnangv nor naaiv haih hoic zuqc fu'jueiv. Hnangv naaic dongh mv deix jauv naaiv ninh zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv kouv, hnyouv mv wuonv, hnyouv mv dingc. Mbuo domh mienh zoux nyei nyungc-nyungc se haih ndanc dongz mbuo nyei fu'jueiv oc. Mbuo mv dungx hnamv gorngv naaiv mbuo nyei sic, mbuo zoux domh mienh, mbuo hnangv haaix dingc, hnangv haaix gorngv fu'jueiv zuqc hnangv wuov ei. Zeiz nyei lorqc, fu'jueiv zuqc ei meih, mv baac ninh mbuo za'gengh kouv nyei. Hnangv naaic meih mbuo ganh zuqc mangc gaax, mbuo se juangc jienv yiem naaiv se fu'jueiv orn-lorqc nyei fai? Mbuo yiem dorngx dauh fu'jueiv a'hneiv nyei fai? Aengx maaih yietc nyungc se mbuo nyei biauv nyei leiz, mbuo zuqc maaih yietv nyeic nyei goux mangc ninh mbuo. Mv gunv maaih ziex nyungc fu'jueiv mv oix, maaih ziex nyungc dongh waac mbuo dingc daaih, mbuo hnamv daaih fu'jueiv mv oix, liuz fu'jueiv yaac gengh mv oix. Mv baac ndo nyei dorngx fu'jueiv qiemx zuqc maaih leiz gunv jienv ninh mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc zoux duqv, haaix nyungc zoux mv duqv, mv nyungc nyanc duqv fai mv nyungc nyanc mv duqv. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, mbuo mv bun fu'jueiv gan la'guaih koi naaiv koi wuov, zorqv ga'naaiv nyanc. Mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, mv nyungc ga'naaiv naaiv meih nyei, mv baac zuov jienv hitv deix haaix norm haaix norm hoc nyanc. Mv nyungc naaiv aa die nyei, mv nyungc aa gux nyei. Yietc dauh duqv yietc norm, se gorngv meih nyanc liuz meih nyei nor nzengc mi'aqv oc, meih nyei buonc mv maaih aqv. Fai mv norm ga'naaiv naaiv meih mv dungx koi, naaiv mv zeiz meih nyei, naaiv domh mienh nyei, meih mv dungx koi. Mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo mengh baeqc gorngv haaix nyungc ninh mbuo zoux duqv fai zoux mv duqv. Mingh horqc dorngh nyei ziangh hoc, mbu'ziex norm ninh zuqc jiez sin, mbu'ziex norm ninh zuqc taux biauv. Se gorngv taux biauv, ninh zoux haaix nyungc, ninh oix zuqc mbuox mbuo hiuv, fai ninh dorh a'nziaauc doic daaih biauv nziaauc. Mbuo zuqc mbuox ninh dorh a'nziaauc doic daaih se yiem naaiv ting nziaauc, fai yiem ga'nyiec gaengh ndaangc nziaauc, yiem biauv-nqaang nziaauc, biauv-hlen nziaauc duqv nyei. Mv baac mv dorh a'nziaauc doic bieqc biauv gen oc. Maa mbuo gen yaac mv dorh bieqc, meih ganh nyei gen yaac mv dungx dorh a'nziaauc doic bieqc. Mbuo zuqc hnangv naaic mbuox ninh. Liuz aav dangh ninh mingh taux mienh nyei biauv, ninh mingh nziaauc nyei ziangh hoc, mbuo yaac zuqc mbuox ninh, mbuo mingh caux mienh nziaauc mv dungx bieqc mienh nyei gen, mv dungx bieqc mienh nyei caengx dangx mingh, guaih nzien naaiv koi wuov, buatc haaix nyungc la'guaih nyiemv nyanc mv dungx zoux. Se gorngv meih mingh taux mienh nyei biauv, buatc mienh mbenc lai-hnaangx nyanc aqv. Taux nyanc hnaangx nyei ziangh hoc meih nzuonx biauv oc, mv dungx yiem naaic. Mienh oix nyanc hnaangx mbuo mv dungx mingh yiem jienv wuov, mienh mv benx nyanc, yaac mv benx heuc mbuo. Fai aeqv, se gorngv mbuo nyei biauv yiem wuov mbong leih mungv go nyei, mbuox ninh meih oix mingh haaix dauh haaix dauh nyei biauv nziaauc duqv nyei oc. Mv baac da'faanh ninh nyei die, ninh nyei ong fai ninh nyei maa mingh hei nzuonx, meih zuqc nzuonx biauv. Weic zuqc maaih deix ninh nyei domh mienh mingh hei nzuonx daaih, maaiz duqv dorngh, maaiz duqv biouv, mv baac maaiz mv duqv camv. Ninh maaiz daaih bun ninh ganh nyei hmuangv doic hnangv, ninh mv duqv liemh mbuo nyei buonc maaiz. Naaiv mv zeiz ninh mbuo njapv, mv baac naaiv ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic nyei jauv. Hnangv naaic meih oix zuqc nzuonx nor oc. Mbuo hnangv nor njaaux gueix nor fu'jueiv hiuv. Taux ziangh hoc mienh zouv zuoqc lai-hnaangx oix mbenc hnaangx nyanc, se gorngv mbuo mv njaaux fu'jueiv yiem jienv wuov, mv nzunc bieqc ziouv hnangv nor zoux, oix zuqc liemh ninh hnaangx mbenc zeiz nyei haac. Oix zuqc hiux ninh nyei hnaangx, hiux ninh nyanc hnaangx, lorz hnaangx bun ninh nyanc. Mbuo mv dungx bun fu'jueiv hnyouv sie jienv mingh mienh nyei dorngx. Oix mingh jaax nziouv mingh, mv dungx zuov taux aav lamh nyanc hnaangx. Mv gunv lungh ndorm wuov donx, lungh aanx wuov donx, fai lungh muonc wuov donx, haaix donx yaac zeiz. Taux ziangh hoc nyanc hnaangx nor mbuo nyanc beuv hnaangx, oix mingh daaih maaih maanc mingh. Fai se gorngv gengh taux ziangh hoc nyanc, meih mingh duqv nyei, mv baac dangh mienh nyanc hnaangx meih gaanv nzuonx biauv, weic zuqc mbuo mv baac zuqc yiem biauv nyanc hnaangx. Mbuo zuqc gorngv norm ga'naaiv naaiv meih nyei die nyei, mv dungx muoqv oc. Muoqv zuqc waaic mbuo mv haih zorc. Mv dungx muoqv naaiv. Mbuo oix zuqc njaaux, oix zuqc gorngv ziangx nyei haaix nyungc zoux duqv, haaix nyungc zoux mv duqv. Mbuo dapv ga'naaiv-namx nyei ga'naaiv, mbuo dapv laih, dapv biouv, dapv nyorx. Mbuo mv sueih fu'jueiv faix nyei, mv gaengh buangv 2 hnyangx fu'jueiv sueih binc ninh mingh koi. Maaih deix fu'jueiv naaic yuoqv wuov gorngv hoc ninh mbuo oix mingh koi daaih souv jienv wuov, bun deix ga'naaiv namx nyei. Ninh mbuo yiem jienv wuov, a'hneiv gauh souv jienv wuov. Hnangv nor yaac qiemx douz. Fai koi daaih oix nyanc haaix nyungc koi mangc mangc liuz zorqv haaix nyungc ziouc zorqv, oix nyanc ziouc nyanc. Naaiv mbuo hnangv nor zoux fu'jueiv guenx dongh mv ziangh horngh nyei jauv. Da'faanh ninh mbuo buatc haaix nyungc yiem jienv gu'nyuoz mv zeiz ninh ga'naaiv, ninh oix zuqc naaic mbuo. Ninh oix nyanc mv baac ninh zuqc naaic joux mbuo gorngv, Aa maa, naaiv haaix dauh nyei, nyanc duqv nyei? Mv zeiz gorngv hietv jienv oix nyanc ziouc koi daaih zorqv nyanc. Maaih deix mv zeiz mbuo nyei ga'naaiv. Maaih deix benx mienh nyei ga'naaiv, mienh jiex jauv nzuonx gaengh taux biauv. Mienh gorngv, Ov, nyei naaiv mv deix ga'naaiv naaiv, tov hietv jienv meih naaiv ndaangc oc. Hitv deix yie nzuonx yie daaih maanc daaih zorqv, hietv ga'nyiec jorm haic, nzeix daaih ninh haih waaic nyei mv bei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc gorngv. Liuz mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo yaac zuqc jienv jienv zoux nyungc-nyungc bun ninh sung nyei, mv zeiz la'guaih haaix nyungc yaac nduih nduih lorqc lorqc nyei, mangc mangc mv buatc, zieqv zieqv mv duqv gorngv haaix nyungc ga'naaiv maaih nyei fai mv maaih, haaix nyungc yiem haaix mbuo ganh mv hiuv nor. Meih mv haih mingh njaaux fu'jueiv, yaac mv haih dorh fu'jueiv zoux horpc aqv. Mbuo zoux maanc laanh mienh naaiv mbuo nyei gong camv nyei yaac muonc nyei. Mbuo ganh oix zuqc mangc, mbuo maaih haaix nyungc lai, mbuo maaih haaix nyungc dorngh, mbuo maaih haaix nyungc biouv, mbuo maaih haaix nyungc nyorx, maaih ndongc haaix camv, maaih haaix dauh nyei buonc caux haaix dauh nyei buonc, nyanc duqv mbu'ziex hnoi. Mv dauh naaiv, ninh nyanc mingh fai mv gaengh nyanc. Nzunc baav se gorngv fu'jueiv caqv-bouc zorqv dorngc mingh, ninh mv gaengh duqv mbuox mbuo. Mbuo yietv mangc mbuo ziouc hiuv aqv, gorngv naaiv ga'naaiv mv nzoih, meih ziouc zuqc naaic aqv. Mv norm ga'naaiv lorngx jienv naaiv, naaiv jiex haaix ndau mi'aqv, haaix dauh zorqv mingh, fai haaix dauh nyanc zuqc mingh. Fu'jueiv ninh haih laengz. Da'faanh mbuo gorngv waac mbuo ziangh waac zoux nor, fu'jueiv mv haih gorngv-baeqc mbuo. Da'faanh mbuo gorngv norm ga'naaiv mv buatc mingh niaa, hnoi maaih lorngx jienv naaiv mbuo buatc nyei. Ninh mbuo haih, ninh mbuo ganh laengz gorngv, O maah, yie cingx maaih mv yiem daaih yie hnyouv sie daaih yie zorqv nyanc mi'aqv. Mbuo ziouc haih gorngv mbuox ninh gorngv naaic haaix dauh nyei ga'naaiv fai nyanc duqv nyei, naaic daaih liouh bun meih nyanc, nyanc liuz horpc aqv. Mv deix maaih norm mv baac zuov jienv njang hnoi, mbuo zuqc gorngv longx nyei oc. Mv gunv fu'jueiv hnangv haaix nor yietc zeiz, mbuo mv dungx la'guaih zoux. Hnangv maaih deix fu'jueiv mv oix nyanc ndie, mbuo yaac sueih binc mv bun ninh nyanc yaac mv duqv, oix zuqc bun ninh nyanc. Fai haaix nyungc ndie gaam nyei, ninh haiz hnangv dorngh nor, oix nyanc, mbuo yaac mv haih la'guaih bun ninh ei ninh nyei eix nyanc. Nzunc baav se gorngv mbuo mv gorngv, domh mienh mv yiem ninh ganh haih mingh koi ndie daaih gangx hopv nyei. Mbuo zuqc mbuox ninh naaiv nyanc camv duqv, nyanc camv haih hoic mbuo. Mbuo zuqc maaih deix jauv gorngv mbuox fu'jueiv, mv zeiz sueih jienv la'guaih ziangh, la'guaih yiem, la'guaih dorh. Fu'jueiv naaic qiemx zuqc mbuo gorngv nyungc-nyungc mengh nyei mbuox ninh, mv zeiz la'guaih yiem jienv mingh. Aav dangh yietv zoux dorngc nor zuqc mbuo hemx, zoux longx nor mbuo yaac sekv-sekv nyei mv ko lo. Naaiv se tengx mv zuqc fu'jueiv. Weic naaiv mbuo norm-norm biauv, mbuo zuqc maaih mbuo ganh nyei za'eix dorh mbuo fu'jueiv, maaih mbuo nyei ziangh hoc, maaih mbuo hnamv daaih nyei jauv, horpc zuqc goux mangc, horpc zuqc dorh ninh mbuo ei Ziouv nyei za'eix caux ei horpc nyei jauv, mv zeiz ei mbuo. Weic zuqc fu'jueiv naaic mbuo dorh hlo daaih, mv zeiz caux mbuo yiem. Mbuo dorh hlo daaih ninh mingh caux mienh camv yiem. Liuz mbuo nyei fu'jueiv naaic haih zorpc duqv njiec mienh nyei fai? Haih caux mienh camv yiem duqv njiec nyei fai? Mbuo zuqc mangc taux norm dorngx. Ninh mingh taux haaix ninh hoic jienv mienh mingh fai? Da'baav fu'jueiv yiem biauv domh mienh ba'laqc mv njaaux, bungx lorz jiex ndaangc. Fu'jueiv mv hiuv. Cuotv waac naaic mingh haih zoux cuotv ziex nyungc dongh waac baaic hmien nyei jauv, nduov domh mienh oix zuqc nyaiv. Cuotv liuz da'baav fu'jueiv ninh ganh haih hnamv, ninh ganh haih zuotc kuv nyungc zeiv, mv baac aqc duqv nyei. Mbuo oix zuqc mbuox ninh gorngv naaiv horpc nyei fai mv horpc, naaiv dorngc nyei fai mv dorngc, naaiv zeiz leiz nyei fai mv zeiz, bun fu'jueiv hiuv. Mv zuqc zuov taux ninh hlo daaih. Jangx jienv hlo daaih nyei ziangh hoc, ziex nyungc naaic yiem ninh nyei hnyouv dongh wuov ninh siou jienv lauh haic wuov deix wuov, dongh deix ninh gu'nyaah daaih ih zanc ninh jiez gorn cuotv biangh, cuotv biouv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv qiemx zuqc wuonv nyei dorngx, qiemx zuqc yiem jienv mv gamh nziex nyei dorngx, yaac qiemx zuqc benx yietc dauh jienv nyei mienh. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo oc. Naaiv ih hnoi ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.